Nyob zoo, hnub no kuv rov qab los qhia tsob tshuaj no na yom. Muaj peb tug phooj ywg nej kuj nug nug kuv yom. Tam sim no ces nws txog es nyas es nws sab thawj na, txog nyas sab thawj lawm ces nws cov nplooj tuag tag li no lawm. Cov nplooj tuag tag li no lawm ces nws mam li yog koj ywg ywg dej rau na yom. Koj ywg dej rau ces nws mam li rov qab hlav li no tuaj. Txoj no yog tshuaj ntxhais na, yog leej twg muaj muaj tub nws tsis muaj ntxhais na, muaj muaj tub nws tsis muaj ntxhais ces los noj siv tsob tshuaj no na, tsob tshuaj no zoo tiag tiag na. Kuv twb muab rau ob peb leeg noj noj kuj muaj thiab yom. Kuv nyuam qhuav muab rau kuv ib tug niam laus, nws kuj muaj ntxhais thiab nws muaj plaub tug tub, muaj plaub tug tub tsis muaj ntxhais ces kuv muab rau nws noj ces nws kuj muaj thiab. Nws twb yug nws tus me ntxhais lawm txawm tsis tau puv hli na. Yog leej twg muaj tub xwb tsis muaj ntxhais no ces sim los noj kuv tsob tshuaj ntawm no na, coob leej ntau tus yeej noj, yeej yog cov zoo xwb yom. Nej kuj nug nug hais tias lub npe nws hu li cas no, ces ntawm no ces nws lub npe hu, kuv kuj tsis paub thiab yom, kuv kuj tsis paub hais tias hu li cas thiab, tab sis raws li kuv pog lawv hais mas lawv tias hu ua nplooj ntse, nplooj ntse ntsuab no na yom. Lawv kuj hu li ntawd xwb ces kuv tsuas hais raws li kuv pog lawv hais xwb yom. Zoo heev tsob tshuaj no na. Yog leej twg muaj tub xwb tsis muaj ntxhais ces los noj tsob tshuaj no na. Koj tsis xav muaj los koj yeej yuav muaj na yom, tsob tshuaj no no zoo tiag tiag na, lawv twb noj peb leeg muaj lawm. Yog leej twg xoom cai thiab xav hais tias xav tau ntxhais thiab no ces hu nug kuv tau na. Tsob tshuaj no mas zoo tiag tiag na, tshuaj ntxhais na yom. Tsob tshuaj no ces thaum ntawd na yom, thaum ntawd kuv qhia zoo li kuv qhia tsis tshua meej rau nej, ob peb leeg nej nug nug hais tias kuv qhia li ntawd ces nej paub tsis tshua meej na yom. Tsob tshuaj no ces yog hais tias koj lub cev phem na yom, koj lub cev phem li ib lub hlis ntawd na ces nws huv los ces koj muab ua qe noj, khawb lub hauv paus na, khawb lub hauv paus ib yam lub ntawm no na yom. Khawb hauv paus li ib yam lub ntawm no ces coj los phua ua ob sab ces koj muab chais mos mos xyaw ib lub qe noj. Ces ib tag kis noj ib lub, ces noj kom puv peb tag kis, ib tag kis noj ib lub qe, ib tag kis noj ib lub qe kom puv peb tag kis. Noj li peb zaug ntawd na yom. Noj li peb zaug ntawd ces yog muaj ib co mas nws noj mas nws muaj kiag lub hli uas nws noj cov tshuaj ntawd yom, ho muaj ib co mas nws yam nws yug yug tub coob coob lawm na yom, ces nws tsis tau muaj. Yuav tsum yog nws muab noj cov tshuaj no mus rau lub hli ntawd nws pais kho koj lub tsev me nyuam kom xeeb rau sab ntxhais na yom. Ces lawv lub hli koj lub cev rov qab phem ces koj rov qab ua noj dua li ntawd na, koj rov qab ua noj dua li ntawd ces koj tsis xav muaj los koj yeej muaj li na. Kuv tus niam laus ces nws noj li ntawd xwb os. Kuv ua ob zaug li ntawd rau nws noj ib zaug thaum tsis tau muaj ntawd ces cov tshuaj mus ua rau nws lub tsev me nyuam xeeb rau sab ntxhais na yom. Ces lub hli thib ob kuv rov qab ua li no rau nws noj peb zaug li ntawd xwb ces nws twb muaj ib tug me ntxhais na. Nws twb muaj ib tug me ntxhais, nws twb yug os, nws twb yug rau thaum lub 11 hlis no na yom. Twb yug rau thaum lub 11 hlis no ces twb tsis tau puv hli. Yog leej twg xav tau ntxhais ces sim los noj kuv tsob tshuaj no na, zoo tiag tiag na. Coob leej ntau tus lawv twb noj noj lawv kuj muaj thiab na yom. Yog hais tias leej twg nyiam los kuj sim los noj, yog leej twg cog tau los muab ua li kuv hais no coj mus noj ces tsis xav tau ntxhais los yeej yuav tau ntxhais li na. Sib ntsib dua cov phooj ywg.